Again, peb Hmoob mas peb me ntsis send some into history, right? Peb Hmoob li nyob thaum peb khiav los mus rau ntawm Suav teb los mus rau nram Nplog teb na, peb Hmoob yog tib co txawj txawj txuj xwb na. Nyob Suav teb los peb tib co Hmoob txawj txawj txuj xwb. Es cov tib neeg txawj txuj thiaj li hla dhau mus rau Nplog teb. Tab sis mas tom qab no ces cua nkaus cia li ploj tas lawm. Tab sis mas nyob rau Vias Cas, nej cov mus kawm ntawv Vias Cas thaum ub Nplog yeej ntau ntau Hmoob, cov neeg paub txuj yog cov uas ua rau Nplog ntshai Hmoob. Thaum peb tuaj mus rau Nab Khoom, hla Nab Khoom mus rau Nab Khoom, mus rau Noom Qhais, cov neeg txawj txuj yog cov uas ua rau Nplog ntshai thiab Thaib ntshai Hmoob. Thaum peb tuaj txog teb chaws Amelikas no los ib yam thiab, peb cov uas nyob tim McDonald's, housing project and all that, thaum peb nyob tid mas Khib Dub los ntaub peb, cov neeg uas txawj txuj yog cov uas Khib Dub ntshai peb, Khib Dub thiaj tsis ntaus peb lawm xwb. Mas yog li no mas cov txuj no yog ib co tseem ceeb. Peb rooj rig rooj tsho no mas nws represent peb Hmoob tag nrho, peb Hmoob keeb kwm. That's why puas tas thiaj tias lus Hmoob tseem ceeb, rau qhov tias nyob peb cov rooj rig rooj tsho Hmoob tias to get an education, mus kawm ntaub kawm ntawv. Vim thaum ub peb cov ntawv ploj tas lawm, lawv cov laus muab xaws mus rau cov poj niam cov khaub ncaws lawm, cov paj ntaub na. Ces koj xav muaj kev txawj kev ntse ces koj mus kawm cov paj ntaub, ces muaj cov ntaub cov ntawv nyob rau hauv cov paj ntaub no na. Ho tsis tas li no los peb lub xauv na, kuv muab kuv lub hle rau cia lawm. Daim phiaj no na, represent hais tias yog Hmoob no na, yog Hmoob, qhov tias that's a Chinese writing for Miao. Miao is the group of people that the first group of people to cultivate wet rice, los ua rice paddy. Peb yog cov neeg uas cog nplej ua ntej. Mas yog li no peb thiaj li ev rawv peb lub npe txog niaj hnub no, tab sis mas ib co nov qab tas lawm. Peb txoj siv no yog ib txoj tseem ceeb, koj mus txog Suav teb txoj siv dawb dawb xwb na. Tab sis mas vim tias thaum uas peb nrog Suav sib tua ces peb tua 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 ces txoj dawb dawb no cia li mus ua ntshav tas na, lo ntshav tas lawm na. Ces yog li no no ces nyob rau Suav teb mas peb cov uas kawm txuj mas peb nyob Suav teb mas na, tus scholar na, tus scholar no mas nws sia txoj siv nyob rau sab laug. Ho tus student no mas nws sia txoj siv nyob rau sab xis. Tab sis mas tus xib fwb nws sia txoj siv nyob rau hauv plawv. Ces thaum peb tua tua Suav ntawd ces Suav mus txog lub zos twg yog muaj cov neeg uas sia siv liab thiab coj rau ntawm plawv no na, no ces Suav ntshai rau qhov tias leej twg mus nkag rau ces lawv muab Suav tua tag tas ces lawv ntshai. Ces yog li no mas puas tas kuv thiaj hais tias a task, if you don't do long enough, become tradition. Tradition, if you don't do long enough, it becomes culture. Nws cia li yog ib qho culture rau peb Hmoob. Leej twg los sia siv liab tas, sia rau ua master tas, ua rau kom Suav ntshai no na. So our everything that yog nrog peb na, yog peb history. So don't lose your language, right? So I am the president of the Hmong United Martial Arts Society. We're to chair the lub koom haum nrig tub Hmoob Moj Them Thoob Qab Ntuj Khwb. So we have branches throughout the world. And Xib Fwb Tooj Zoo yog our headmaster in the Saint Paul office. So we're gonna do a little demonstration. Es kom cov no yog ib co txuj uas tseem ceeb rau peb Hmoob thiab ib co txuj uas tiv thaiv peb Hmoob txog niaj hnub no. Yep, and then music. We're set. Enjoy.